Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasai. Bana betu moyi wenu nenu bonso badi bikala batulonda munda mua bulaba bujima badi ku Mputu mu France mu Belgique mu Bruxelles momu amu nanku badi bikala batulonda mu Danemark nansha mu Allemagne momu mu Angleterre monso badi batulonda mu Etats-Unis nangananga ku Canada nansha badi mu Manchester ni tunuele mioyo nudi ba bungi nansha mu Afrika mu alabala Josi Dibwe dia Kasai meme eu nunku dituku dia lelu ndi mukakeba tshikuji tshia bangomba ba mu Kasai. Nudi bamumvuile mu misambu inudi mua kuikala nayi ku menu aku, nuenda numvua mu bisanji bishilashilangane. Mukulumpa mutoka nzongola. He. Toka nzongola si mbakulumpa bavua batuta mijiki muetu munemu nansha Mobutu wimana. Tuta mujiki munemu emu wele kudi tshiondu muaba emu muni nansha Eli, eh, Etienne Tshisekedi wa Mulumba muaba udi ya wimvua bua ino bushuwa batendi kuetu. Nanku ndi mukakeba mukulumpa bualu bua tshisanji tshietu ntshinena. Bantu badi dijinga ne kumvua kabidi mijiki mine eyi ya kwetu. Mukulu wetu awu. Wetu awu. Mwewe tshia bushu mutoka nzongola ayi mukwa. Nyeye mutoka nzongola nkasumwini kalombo. Mutoka nzongola wetu tumanyine. Wenu nudi bamanya awu ki yelu musomba muaba eu. Tuamba ne tetu tudi bamba ne kwetu kakujiminyi to. Katuena mua kuangata ngoma yetu tetu ya bangambua betu kuyijiminyisha to, bualu bua diba didi bangambua betu bafua tetu tuvua tubashindikija. Nansha adi balua kujika mukulumpa Etienne Tshisekedi wa Mulumba, diba didi baye kua Muhompa, mutoko nzongo luvua mbungame bikole, bualu bua ki muikafika muaba to, bivua bikengela ne meme mushindikija muaba au. Wewe udi mumanya nene? Meme Nene Etienne Tshisekedi. Etienne Tshisekedi wa Mulumba ndi mumanya kasuyi mpohola ngelenda katuena ne muntu wa tuetu kufuanyikija nenda mu ditunga emu to. Bualu diba divua ditunga edi dijukile kulu, yeye wakimana kuleja ne to ntshilobo tshitudi natshi. Tuetu bikale ne bantu bu yeye mu ditunga emu, nunku ditunga edi divua mua kuikala kulu, kadivua mua kupingana anyima to. Très bien. Anji tuambile tu histoire wa Mutoka Nzongola. Wakabangile miziki yende penyi, mu tshidimu kayi, ne nganyi wakamulongesha misangu? Mutoka Nzongola udi wakula mpindieu, eu Mutoka muibidi. Mutoka wa kumpala ki muledi wanyi meme. Nangu ye mumana kundela mufua meme mushala mwana mutekete. Mufua mu 1965. Tshivua anyi muhekele yeye kufu. Hadi ufua meme ngashadi mvua mu malu anyi a kalasa. Hanyi njikija kalasa kanyi ngabangi mudimu wanyi meme tshivua ndi interesse bwanyi ngimba nsambi to. Kadi kumona dibidi kadi mafutu anyi alua ku mudimu. Tetu binjila mafutu manene ma arriere tutegemene bwanyi batuesha ma rappel etu. Ndi mona meme mpindi ya rappel ifika byanyi bulletin kabi kabidi mu mise en place to bia aligné ailleurs. Meme kubanga ditambakana bwa kumanya kadi bidi bienzeka nungu bwa tshinyi. Bobu kungambila ni wewe tatu webu uvua mutufunguina munu ni ndi nushila muntu wa kuikala unudila. Bu mudi we mubenga muambe ni musu kuikala ngenda ngenza malu a disambilisha ne bikuabu. Ah, kai udi muanyisha lufu. Hangamonyi nanku meme kuenda kana to ni meja nwanyi difutu dianyi hatuka. Ndekedi ngami hangamonyi bikole ngabangi ami ngai kulukita lwa tatu meme kubanga kasala koko. Kikunyi mwanga chile bwa meme kubanga kuimba. Mumuvwe mumfungu na munu munga chimwa bana betu. Ngami ni to tatu tuli ba mwana badi bafuma ku Mputu tatu ndiye mwikala nasha forgeron ye udi jingenda bakushala na forgeron na meme mpinyenyi mwana wa ngomba bumudi bamba ni bilibi kana ba meme kuimba chana makulekana mudi mwa tatu hanshito ni musukuleja mpalo wa tatu mu bantu ki meme kubanga kasala mu 1981 mundi mubanga kasala ba meme kuimba na nku No, ni style webo we udi nenda mwa kasala. Meme ndi ni style wa kasala. Mu mwansambi, bwalu meme mwine ku muntu udi ujilangana. Njila, kasala, tumvuje, bwalu kudi bana beba, anyi bene mulongo ne badi ku Mputu kacha basomba kwabo, ku mtu au nao. Kimbe me, style mene wa kasala nchinyi to, kwene ubumvu? Kasala, tudi twamba ni muntu yonso udi wende udi ne kwabo. Bidi bikengela bwa nte tumu identifier, tuleje ni muntu ngwa bina kampanda, ngwa chisamba kampanda. Hatudi tuleje, dibadi tudi twimba mu kasala ketu, twende tubala bantu ba Mu mwabo. poem. Poem. Mushindu Français. babikele mu français, mimpe ni poem. Na mpinye mu tshiluba tetu tubikele ni kasala. Binje hawa menyi, hawa ikulukita lwa tatu bwa kuye kumona mwa kumona nendi byenji kimbi. Bon, ngai kulukita lwa tatu mundi bamba munsi muni abangambo betu bari bamba nyiji ngulu ngudi dyanga chile bukola konsawo. Kimeme kwele mejini biri bikengela nganyi mbanga nyikasala bwa meme kubwela muri tunga bwa kwimba nganyi njila no tatu mwino vu mufu meme nchimo mudilawo. Meme kusomba kulukita lwa tatu kubikele bana kalombo kusomba nabo bobu kunomala kudi nshima meme kubanga sala. Bantu mbumva kasala kajoko muka 3 du matin badikonga nyika di mutoka mufo awudi wimba munangu nganyi hadi bubiye bansanga ne meme musomba ngimba kasala. Nangu bansangi didi bikola bamini chilobu chetu chifo chifo chasana kuyinga nanyi chahingana. Bijeo chabusho chiwolo buchapinga. Ndi musue bua ne wanji tuta kasala ka bakua kalonji mbinganyi. Tshitundu mwana lulu mwana vita mune tshilonde. Lwabanyamakeleka mwana wa mukalenge mbikile mukwakalo musanga ngani kubikila kalo izanda bane milongulo meme ngenda kubonga bilenga kwetu ngani kubikila bilelo kusabanga bela ilunga kwetu mwina kabunyi mwina bifumu kuri mwina mpunge ni mwina iswaka ni mukwambika wansenda kuri mutwilando wakolela wakayuwa kumba banyinenda ekuweke nenda njingenda mukonga matumba mbikile mwele muyombu mukwachiluka minyingu mwele mukwachilanda mwina muswai mukasanza kabanda nikalonga lukaweka nyinyi yakasanza kuite yakalonga lumwenyi mwamwela mpunga mwamwele kachinji mwasombela tupikile bukachunyi tawe mukimana mwabakayi mbikile munetala wakwa mukendi wakanda uri wa muchibichibi wa mukanze mwenu mukabale mwakalibya mukenji kekumwela abantu wakanyunyi wa mpoyi nyibwalu bweba wabwambile mune chovu kali mwina kalala kinda kwambile bolo mengo chikweto wampanga mbuchi mukanda myoyi kalombo akatumutele waba mtoyi kalombo mwina choya kinalambile bwalo meme ngenda mukonga bile. Hey, bakwa kalonji kuva ikasala ka kwenu. Ah vraiment. Ngani kubikila malaba wa mudibo didambula dibonaji akungumyadije kwakabeka wongu kumba banji neve ekuheka neve malaba mukunze ukuwokubwina kaja mudinda ni bamusomba kaja matunge ni chanza kalenga kabona mwina ngongolo wamwakati mailunga mwina musa mwine chongo mwina mbele munakalende mengo akamilenda wamukoma kuchamu mbuikames nikambe mwamkudwa ngongolo mudantengo bakasongo ake mukwambie kodakamanangana ngayikwakabeya ngongolo mukulo mwine nyemba mulambula balamula ntembotembo kulambula mvwalivwali bali balamule nikaleshikawonda kibalamule nyoko mwena monshi bali balamule nimpaso wokulicha. Ngani kubikile mukwalu kusoma mukondu kela bijimba kondu ikalekebe wakahungile myongo mukajambobu nyinsaka wa mulunda nyichanga chimbala wa mulunda ngunda ngubile nzeba matala ngubile libwa mengo muchikuma chikungula matala mwene mukamatebo muli mwasebine muhanda bali bakunza mbangu nonteta bali bafika mbabine muhanda. Ngani kubikile munakanyita wakawini musama mengo muchongo mwene mulumba ngwasa kwe tamukanomala ngwabakayi memengenda mukonga bilenge. Ngani kubikile chimanga akabengele mulaya chibangu sendo akamila kayembe nikazengeje mbia bali bachila moje mutelela zolu mutoke balyangana tuwo amwine nsudi mwine chikumbu mwasendo akuminjinji kuri kwase mwine chibwali ngoka wamvula ekulela kalombu kabakendendaka ekulela chibwali mwenu mukashimi mwakalonji chilamba mengo kumukongo wakalonji kamwanga kuva chatamina mwene ngwase kuchina ni mukachi mumbaka kabweli muchina bwalu wakwangula mbonga muye kutukongola Mutwaka ngai munganda mochunza chibangu kasanzo kumanzonzo kwachanyi wachanyi kekumwela bantu kwakanyonyi wa mpoyi weni bwalubwebebe wabwambile mune cho tawe mukimana mwabakayi kumbatendekanye wanga kumba banyinebe ekuhweka neba kwenu kukaho kakwangula nyemba kekumulemba mwinyika moshi akungu bwato mwinyika mbwa mengoko mwangeleka kumayi chibwikila mukali mwina ntanda anchikungwile wakwantanda kumyombu tando akamonishimamila bamanyi anbisoish byamwengele mwisi kefile makoshi nyilwa bakasanda kembe kukulala ibintu bilo. Mukulumpa, ei, imanyina mwabawo, imanyina mwabawo. Bakumaku batenda bankambo batenda matumba aba kwa kalonji. Umvu mbidi uvwayile kuli mutoka nzongola. Toka sinyu shesha bantu ni jakula jewe ni kasala ka mushindo. Toka umbuka kuba kwa kalonji tu. Anji sambuka mpinji uyo kamwanga. Kubamo mai habitalo tutte bikabili tu. Fatisilo munengenda ngonga bilenga mutoka ngai kwenu kumbelu kumajamu momema kumonangana ne chilombo mure nenda momba nenda ditunga ndiyeta muntu wa meshi pala munene bwabile mugongo chilombo mwakana mokulombola bantu jetu ditunga bakabo banyanga bina kasayi bantu ni mugenji mwabeo ngambile kokuchisekeli chilombo njingaba mwakokula bwalo kasayo bwabalengele bakushinta diminu bari bafika mpale bengelela makaya mukatoka bulabakale kari kayemvule kengelele misense kasayi kushala mwabina manyanu twangini mayi ekuhangile nzembo katwile ninjilokuyila Toka kula, toka shakula tu. Fathi ndingimba kukwambila bwalo bangile bwalo kwenu bwatomona makulema kuthanda ditunga bakavu banyanga katuvonye mwenji wobwalo tuli bamane kukwetelela utawu somba ni bantu bilenga kusomba ngujala mangwasi kulonda ungesi kulonda bibingu ngasidi ulangana lumu milo ulangana lumu ulonda ngesi kabwela muchina bokushala bakondele mwisi chilomo tangile bine shishishi mbanyangile bantu ngwasi bakwabu munga chimoyo basomba ni moyo kubantu bakukose bakwambile myanda bigale ni moyo kungwasi bumva nangu ekwangata chishi wekumba kushukile kulu wekumba kutula kajamalongo hebakumba kosolola malunda mwine mkwasi muhita ndumbulula fachi wamanya kuyikidi nenti. Delesha. Message très important. Message indiqué mon Moma wakaninda kuvenga mwakuita balelu momema kumonanganelenda tangile tsena chisekelo omulumu mwenza mali mulongo mubanda netu kuhweka netu ulweni litunga bamwihata naye bang'oma nangananga wakunangamana akwenda bavanyimo butu kaimufana madakulenenda kusanganeke swimpola ngelenda mukulumba chisekelo omulumu chisekeli umva nangu ekushukile kulu yeyeka yakunanga bukoyi. D'abord le peuple mufuma kuli chisekeli omulumba echene mure nenda momba nenda awuki wetu muntu wa meshi mobutu mulo nenda kulokuhanga kava mwakumwenzela bwala kabila uye ekushukile kulu kabila mukwabu kumba kushukile kulu bakeba mwakusela echene chisekeli omulumba bwabukuhuwa kuhangile bwalo chisekeli mwenze muli mumbantu mushiye ni muntu wa lumu chilombo fachi mure nenda mwamba nenda eki wetu muntu wa meshi mwenze malu mukongo fumu munene bwabile mukongo nwanyi nomumanye bilenga Ambila bana benu bali mu diaspora bali babenga kulu munemu ambila bwa chikondo chakumbani balo balola ka nenu ba diaspora nenu bele meshi bilenga hinga nayi mwetu twanyi kuibaka kongo bukalenga mbuheta muntu wa meshi wakusomba kuyikile lenda wakumona makwibaka kongo yayi mwetu twanyi kushukile kulu bwatwamona makwibaka kongo akitetu kunema kutata. Chilombo mwibaka kwabendoko kamwanga amanye kwethu kulumbelwe kwabwi kulimi mbwakana mwakubangilaisi kwahakazolu kuyikanyunyi chintu wemuhakanyunyi chintu kati kabuka kakikile kulu kati kushale kakwimba misambo kati kazolu hako ngakumbele muluhangu nashida mulolu jibeti kati bwela katiye kubwela kuchipi. Badolite mutumba bo mubutu mwigale nibugalenga mwabeo wewe nyana nyichisekeli chilombo enze kasayi wabalengela bakushinta diminu nono fumu munene bwabina mugongo anu wewe mwele meji bilenga enze kokubwala ubulenga kasayi yani kushintuluka lelu tawo fumu wakwetu kumbelwe kwebwitatu basomba nibulanda buntonto. Yo. Mutoka nsongola. Tangila ngombe ya Kasayi musanga mene idi yenda ne bulanda mu bantu kayi ne tshintu ku bianza anu wewe muele meji bilenga bangoma nangananga wakunangamana gwende ngayi kuobu ku nzubu wa majambu ke kukalela ku nzubu wa bilumbu panga ya mukima na mabakayi kumba tendanganyi wanga kumba banyi nende ekuhweka nenda tamukwakanyinda mbiya wa bantu banyi bali bunyi bumvula wa mulimi kashila wa mukanda mubela muhanga abumba dyadya mbambalambamba kuli twa. Mpo na souci ya mboka Republique democratique du Congo mpe bandeko nyonso oyo ya zingazinga, Agence Espac for Less etie na disposition na bino, particulièrement na bandeko na biso ya diaspora, service ya fret oyo eza na livraison ya 45 jours ya pamba, ozwi biloko na yo na kimia mpe na pete nyonso. I don't, not too sorry. Nos adresses, toza sur 2809 Satsuma Driver, Dallas, TZ 75229. Agence Espac for Less, une compagnie 100% sûre avec un bon service clientèle. Ya boye bozwi wapi? Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kassai.